Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Anissa Dielita Darise and I'm a member of Group 13 Sociolinguistic. Today, we are going to present our material. The title is Language, Cognition, and Culture. The first speaker is me. Language, Cognition, and Culture. Bahasa, kesadaran, dan kebudayaan. Verbal hygiene, kebersihan lisan. Verbal hygiene is a thought-provoking term used by Deborah Cameron to describe how people respond to the urge to meddle in matters in language. Kebersihan lisan adalah ide yang menimbulkan istilah yang dipergunakan oleh Deborah Cameron kepada keinginan untuk mencampuri atas persoalan dalam bahasa. It covers a wide range of activities, from writing letters to the editor, complaining about the deterioration and abuse of language, through prescription and proscriptions about what constitutes proper, correct, and acceptable usage in a range of contexts, to using language as a political weapon. Itu mencakup bermacam-macam jajaran dari aktivitas, dari menulis surat kepada redaktur yang mengeluh tentang kemunduran dan penyalahgunaan akan bahasa, melalui resep dokter dan pelarangan tentang apa yang merupakan tepat, benar, dan dapat diterima di dalam jajaran dari konteks untuk menggunakan bahasa sebagai senjata politik. The discussion of sexist language in Chapter 12 illustrates an area where feminists have enthusiastically engaged in verbal hygiene, reflecting their beliefs that achieving a change in linguistic usage is itself as a worthwhile from a public, political action, and consciousness raising. Diskusi dari bahasa seksis di bab 12 mengilustrasikan area di mana pejuang hak-hak wanita merasa antusias terlibat di dalam kebersihan lisan, yang menggambarkan keyakinan mereka bahwa yang mencapai perubahan di dalam pemakaian ilmu bahasa adalah diri sendiri yang berguna untuk masyarakat umum, tindakan politik, dan peningkatan kesadaran. Wolf, Vocabulary and Cognition. Wolf, kosakata dan kesadaran. Example, Frank. Don't throw your cigarette butts in there. It's dangerous. Contoh, Frank. Jangan melemparkan puntung rokokmu di sana. Itu berbahaya. Bill. Why not? The label says empty. Mengapa tidak? Labelnya mengatakan kosong. Frank. Well, there's no gasoline in them, but there's a plenty of explosive vapor. So watch out. Frank, benar di sana tidak ada bensin di dalamnya, tetapi ada banyak asap peledak, jadi berhati-hati. The relationship between language, thought, and reality has fascinated linguists and philosophers for centuries. Hubungan antara bahasa, pemikiran, dan kenyataan telah mengagumkan ahli bahasa dan filsuf selama berabad-abad. In recent times, the person whose name is most closely associated with investigation of the relationship between language and thought is Benjamin Lee Whorf. Di dalam waktu baru-baru ini, orang yang namanya paling dekat dengan penelitian dari hubungan antara bahasa dan pemikiran adalah Benjamin Lee Whorf. Whorf was an anthropology linguist who began his career as a chemical engineer working for a fire insurance company. Whorf adalah seorang ahli bahasa antropologi yang memulai karirnya sebagai ahli kimia untuk perusahaan asuransi kebakaran. He first investigated Native American language as a hobby, but later studied with Edward Sapir at Yale University. Dia pertama meneliti tentang bahasa penduduk asli Amerika sebagai hobi,
tetapi kemudian mempelajarinya dengan Edward Sapir di Universitas Yale. In the course of processing insurance claims, he noticed that the particular words selected to describe or label objects often influenced people's perceptions and behavior. Dalam jalan untuk memproses tuntutan asuransi, dia memperhatikan bahwa kata-kata khusus yang terpilih untuk menggambarkan atau memberikan nama seringkali mempengaruhi persepsi atau kelakuan orang-orang. So, as example 5 illustrates, around gasoline drums labeled and empty, people would smoke or even toss in cigarette stubs, despite the fact that they were full of potentially explosive vapor. Jadi, seperti contoh 5 menjelaskan, di sekitar drum bensin berlabel dan kosong, orang akan merokok atau bahkan melemparkan puntung rokok, meskipun fakta bahwa mereka penuh dengan uap yang berpotensi meledak. Okay, that's all my explanation. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.